Ukiup naanissaanut ullut 12-inngorput. Januaarimilu angalasussat aatsaat ullumi bilitsisisinnaanngorput. Tamannalu pissusissamisunngitsoq Randi Vestergaard Evaldsen isumaqarpoq. Aamma immaqa siusinaarlugit inissinneqarsinnaapput, isumaqatigiissutit massakkut juulli qanillilersoq aammalu ukiup nutaap aallartilersoq kingusippallaarpoq. Inuugujoq, ataasinngornermi decembarip 19-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Ilaasunik angallassinissamut kiffartuussinissamut Air Greenlandip Namminersorlutillu Oqartussat akornanni isumaqatigiissutaat inissittoq attaveqarnermut naalakkersuisumit Martha Lund Olsenimit nalunaarutigineqarpoq. Taamaalilluni kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut Qaanaaq eqqaalu, Upernavik eqqaalu, Uummannaq eqqaalu, Tasiilaq eqqaalu Ittoqqortoormiuniit nerlerit inaannut qulimiguulimmik timmisartuussisarnermi kiisalu Kalaallit Nunaata Avannaata timmisartut suliussallit atorlugit sullinneqarnerani angallannermi suliassat pillugit kiffartuussinissamut isumaqatigiissut atsiorlugu isumaqatigiissuteqartoqarluni. Taamaalilluni sullissinermi atugassarittaasut tamarmik inissinneqarput. Ukiup naanissaanut ullut 12-inngorput. Januaarimilu angalasussat aatsaat ullumi bilitsisinnaanngorput. Eqqugaasullu ilagaat Tasiilameersut ilaqutariit Lyberthikkut taakkulu ilaqutariillutik januaarimi angalanissartik sivisuumik isumannaarniarsimagaluarpaat isumannaarsinnaasimanngilaalli. Tamannalu pissutigalugu pissusissamisunngitsoq Randi Vestergaard Evaldsen isumaqarpoq. Ilaqutariit Lyberthikkut januaarimi angalasussaapput. Januaareernissaanulli ullut 12-nngullartullu bilitsisisinnaanngorput. Januaarimit Nuummukartussaavugut nuliara atuariartulerami meeqqakkallu ilagileratsigu. Naammaginannginnami januaari tikiliivissarmi. Taassuma saniatigut ernerat Danmarkimiit efterskolerfimminit Tasiilamut juullisioriareeruni uternissaanut isumannaarisimasinnaanngillat. Toqqissisimananngilaq, ingammik una ernerput efterskolemi aallaqqinnissaanut Kulussuminngaanniit bilitsissaqareerluni Tasiilaminngaanniillu suli pisisinnaanata taanna toqqissisimananngilaq. Januaarimi angalanissamut bilitsimik inniminniisinnaannginneq angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut atsiorneqannginneranut peqquteqarpoq. Maannali ullut 12-inngormata kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aatsaat atsiorneqarluni. Tamannalu pissusissamisuunngitsoq illuatungiliuttoq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Tassa pissusissamisuunngilaq atuisunut aamma bestiliisussaammat assersuutigalugu bilitsinik. Uani massakkut toqqissisimananngitsorujussuuvoq atuisuulluni nalullugu qaqugu aallarsinnaanerluni, angerlaqqissinnaanerluni, imaluunniit ilinniarfissaminukarsinnaanerluni. Juullernissaanummi ullut tallimaannanngortut ukiortaarnissaalu qallisoq kingusippallaarsoraa. Aamma immaqa siusinaarlugit inissinneqarsinnaapput isumaqatigiissutit massakkut juulli qanillilersoq aammalu ukiup nutaap aallartilersoq kingusippallaarpoq. Inuimmi januaarimi angalanissaminnut bilitsimik inniminniisinnaasimanngginnertik ernummatiginikuuaat. Isumaqarpunga akuerineqarsinnaanngitsoq taama qanittuilersoq. Aali tuffiartarninnanngortut januaarinngornissaanut. Soormi qangalili naammassereersimagunikku taava angalaniartut eqqissineqarlutik pisisinnaassagaluarput bilitsinik. Attaveqatigiinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Namminersorlutik Oqartussat Air Greenlandillu akornanni kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaat ukiortaarnissaanut ullut 12-inngortullu naamma atsiorneqarpoq. Sooq aatsaat taama kingusitsimik naammassineqarpa? Soorunami tamarmi ajuusaarnarpoq kikkunnut tamanut, aamma neriuppunga tassa taamatut ittoqaqqissanngitsoq. Tassa tunngaviusumik isumaqatigiissut aasarli isumaqatigiissutaapput, kisianni aalajangersakkat ataasiakkaat utertaqattaarsimapput isumaqatigiissutini atsiornissamut aporfiusimagamik. Taamaattumik aatsaat uani weekendimi tallimanngormat ataatsimeernerni kingorna aatsaat aaqqissimapput taakkua kingulliit aaqqitassat. Martha Lund Olsen, tassuuna uterfigissimatsigit. Tassa ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut inissinnissaanut atatillugu ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Tapiliussatut isumaqatigiissutit kingulliit ulluni sapaatillu akunnerini qaninnerni inissinnissaat naatsorsuutigineqartoq. Tassanilu pineqarput kinguaattoornerni nammineq pisuussutiginagu unnuisariaqarnerni inissinneqartariaqarnissaq nerisaqartinneqarnissarlu aammalu bilitsinut annaasanut taarsiiffigineqartarnissat. Martha Lund Olsen, kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi pillugu innuttaasunit ernumatigineqarnerpaat, taavalu aamma taanna pillugu akerliussutsimik takutitsinermi qitiutinneqartoq, tassalu nammineq aningaasartuuteqariataarsinnaaneq. Kingusinnerusumut atsiornissaa isumaqatigiissutigigallarparsi. Sooq taanna ilanngunneqarsimanngila? Tassa tassani Air Greenland, Disko Line qanorlu aaqqiissanersoq tassani aporfiusarsimapput, taamaattumik taakku kinguaattooqqapput. Kisianni tassa qularutigineqassanngilaq aaqqissaqqaarput. Kingusinnerusukkut atsioraluaruttaluunniit uani januaarip aallaqqaataaninngaanniit kiffartuussinissaq piareersimaffigissavarput. Aallaqqaammut immaqa allatut aaqqissuusseqaraluarluta kingusinnerusukkut allatut allanngortillugu. Imaappoq qularineqassanngilaq taakku atuutissapput, kisianni kikkut aaqqissussaneraat aallaqqaammut immaqa taanna massakkut ersippallaanngikkaluarluni kisianni iluatsissaqqaarpoq. Ukioq naalluinnalerpoq, naammassineqartariaqannginnerluni uuma isumaqatigiissutip tamakkiisumik isumaqatigiissutaasup atsiornissaa eqqarsaatigalugu. Tassa aningaasanik inatsisit aatsaat naammassimmat taanna tapiutaasumik isumaqatigiissutisiorneq aallartinnikuuvoq. Taamaattumik isumaqarpunga ulapinnikoorujussuupput sulisut aamma aaqqiissutissat assigiinngitsorpassuit aaqqinneqarnikuupput. Taamaattumik januaarip aallaqqaataani qularutigineqassanngilaq inuit ernumasariaqanngillat taakkununnga aningaasartuuteqarnissaminnut. Aaqqiissuteqassaagut aallaqqaataaninngaanniit, naak immaqa kingusinnerusukkut allatut isikkoqaleraluartoq. Kisianni aaqqissuuteqassaqqaarpugut januaarip aallaqqaataani. Tassa imaappoq ilaasussat ukiortaaq kingorna tassami ukiup taamaalinerani sila unerinngisimanngittaqartorujussuusoq nalunngilarput, tassa imaappoq qanoq nammineq pisuussutigisaminnik unnuariataartussat akiliissanngillat, imaat, januaarip aallaqqaataata kingorna. Tassa aaqqissaagut qanorluunniit ikkaluarpat aaqqissuteqassaagut. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Sumiissusersiut aseqqukoq atorlugu Qeqertarsuup Tunuani angalatitseqatigiiffiup Disko Linep angallataasa ilaat ilaasunik meerartalinnik qulinik angallassisimasutut Qaasuitsup Eqqartuussiviani eqqartuunneqarnermikkut 20.000 koruuninik akiligassineqarpoq. 2012-imi novembarip qaammataani sila taarsereersoq angalatitseqatigiiffiup angallataa Taaka Aasianniit Ilulissiartilluni silarluliussaavoq. Angallatillu naalagaata VHF radio iluaqutsiullugu sumiissusersisinnaasimavoq ikiorneqarnissilu nalunaarutigalugu. Ilaasut angalatitseqatigiiffiup angallataanut allamut ikaanneqarsimapput nunaqarfimmullu Ilimanamut oqqunneqarlutik. Kalaallit Nunaanni sila allanngoriataarsinnaasarpoq, taamaattumillu kisimiilluni angalaniarneq navianarsinnaasarluni minnerunngitsumik ilaasunik angallassisuulluni. Kalaallit Nunaanni Politiit unnerluussuata tunngavilersuutaa Qaasuitsup Eqqartuussivianit isumaqataaffigineqarluni angalatitseqatigiiffik 20.000 koruuninik akiligassineqarpoq. Aleqa Hammond Partii Saamerlerniit, tassa Socialdemokratiniit, anisitaavoq. Tamanna pivoq Aleqa Hammond sisamanngormat Venstre suleqatigalugit avammut nalunaaruteqarnerata kingorna. Attaviitsup Aleqa Hammondip Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami siulittaasunngornissaminik Partii Talerperliit, tassa Venstrep, neqeroorutaanut akuersimmat Socialdemokratit paasiuminaatsitsipput pakatsillutillu. Nunatsinni tunngassuteqartut apeqqutit pingaaruteqartorujussuupput ulluni makkunani. Aleqa Hammondip ataatsimiititaliami siulittaasunngornissi pingaartitaminit pingaarnerutikkaa Socialdemokratit isornartorsiuipput. Socialdemokratit Aleqa Hammondip anguniagaanut suliaanut pingaartitaanullu tapersersuisimapput, soorlu ilaatigut puisip amiinik EU-mut eqqussinissap inerteqqutigineqalernissaa pinngitsoortinniarlugu, kalaallillu Danmarkimi najugallit ajornartorsiortut suliniuteqarfiginiarneqarneranut. Aleqa Hammond Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami siulittaasup tulliatut inissinnermini tapersersorteqarsimavoq. Maannakkulli ataatsimiititaliami tapersersorteqarani ingerlasussanngorpoq. Folketingimi attaviitsutut ilaasortaq Aleqa Hammond ualigaa pulaartigaarput, ilaatigullu aperaarput Folketingimi talerperliit ministeriunertaanut Lars Løkke Rasmussenimut uppititsinnginnissaq pillugu siulittaasuuffimmik ajunngitsorsimanersoq, ila taamatut aperigatsinni ima akivoq. Taamaallaat tassani ataaseq neriorsuutigivara uppititsiniarsarinermik taasititsinermi uanga peqataassanngilanga, sinnera allalluunniit sumilluunniit tamarmik taasinnaatitaaffiga pingaartitakka aallaavigalugu 100 procentimik sulissaanga. Qallunaat danskit partiivisa ministeriunertik uppisinniarpassuk taamaaliorlik. Uanga suliartuunngilanga uppisitsiartorlugu, suliartorpunga nunat sunniuteqarnissaa anginerpaaq angujumaarlugu. Isumaqarpungalu siulittaasuup pinerani niuerneq pitsaasoq uanga nalilerusullugu. Naalakkersuisooqatigiinnermi nunarput pillugu naalakkersuisooqatigiit illuatungiliorlugit aamma qanoq sassartarsinnaanissat unitsinneqarpa? Taamaattoqanngilaq. Kinaassusera, sulisinnaassuseqarnera, aammalu pingaartitakka arlaannaatigulluunniit pilliutigineqanngillat. Taasinermiuna uppisitsiniarnermi ministeriunermi uanga peqataassanngitsunga. Isumaqarpunga taamannak piumasaqaateqarneq uannut pingaaruteqartorujussuuvoq mandaatiugama aalajangiisuusinnaasoq. Taannalu nunatta iluaqutigissavaa, siulittaasuup nunatta utertippaa annaasarisimagaluarput. Aammalu attaviitsuunera peqqutigalugu politikkikkut isumaqatiginninniarneq uannut nukittunerpaaq, Kalaallit Nunatsinnut nukittunerpaaq anguara. Aleqa Hammond, Folketingimut qinersinermi Socialdemokratitinut qanoq qatanngutitut Siumut tunuliaqutaralugu qinigaavutit. Qinersisitit qanoq nassuiaateqarfigissavigit Venstremut massakkut qanoq imaluunniit attaviitsuullutit Venstrenut pituttorsimalernerit pillugu? Pituttorsimanngilanga. Taasinermi ataatsimi neriorsuuteqarpunga. Tassa taanna paatsoorpasippat. Pituttorsimanngilanga, kinaassusera arlaannaatigulluunniit allannguuteqanngilaq. Taamaallaat uppisitsiniarsarilerpata danskit akornanni uppisitsineq isumagilissaq uangaanngitsoq. Suliassakka pingaarnerupput nunatta soqutigisaa aallutissallugit uppisitsiniarsarinermiunngitsoq. Tassa imaappoq Venstret uppitsinniarneqalissagaluarpata illit peqataassanngilatit? Isumaqarpunga danskit qallunaat nammineerlutik ministeriunertik qanoq piniarunikku takanna. Uanga uppisitsiniarsaralunga suliartuunngilanga, suliartorpunga nunarput soqutigisaa sullikkiartorlugit. Nuannaarutigingaangaarlugu maannakkut oqaatigissavara tassa Kalaallit Nunaanni ajugaasimagusi. Kommune Kujallermi sisamanngormat nuannatoqarpoq. Atuaqatigiit pujortartanngitsut nuna tamakkerlugu kingumut unammissutigineqarmat Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani 7. C-mi atuartut ajugaagamik 30.000 koruuninnapput. Nuannaartorujussuuvoq. 30.000 kroner tunisakkat ajugaagit. 7. C-mi atuartut ilinniartitsisortik illoqarfimmilu pitsaaliuisoq peqatigalugit ajugaaniarlutik tamaviaarsimapput. Tassa nuannaaqaanga, tulluusimaaqaanga assut. Atuaqatigiit Spaniamut paasisassarsiorlutik angalanissaminnik pilersaaruteqarput. FC Barcelona takorusukkatsigu. Atuaqatigiit pujortartanngitsut nuna tamakkerlugu unammissutigineqarmat Nanortallip Atuarfia 7. A-mi atuartut normu to-nngoramik aamma 15.000 koruuninnapput. Partii Inuit siulittaasortaarput, siulittaasortaaralu Per Rosing Petersen. Per Rosing Petersen Partii Naleqqamiit aggustimi ilaasortaajunnaarsinnaanermi kingorna attaviitsunngorluni maanna Partii Inuit siulittaasuattut inissippoq. Per Rosing Petersen Inatsisartuni ilaasortaavoq, taamaalilluni Partii Inuit Inatsisartuni ilaasortaatitaqaqqilerput. Partii Naleqqamiilli ilaasortaajunnaarsinnaanermi kingorna Partii Inuit oqaloqatigillattaalersimavai politikkikkullu oqariartuutigisinnaasai partiimiimmata ilaasortaaffigilerpaa. Tassa Partii Inuini siulittaasutut anguniagassarivara partiip soorunami sorlanikkiartornerata ingerlaqqinnissaa taavalu inuiaqatigiinni oqallinnermi aamma akuunerulernissaa ersarinnerulernissaa taanna pingaaruteqartorujussuartut isigaara taavalu soorunami aamma Inatsisartuni ilaasortaatitaqalerput, taamaasillunga aamma taannartaa aamma neriuppugut soorunami sunniuteqartaajumaartoq. Ujarassiorip 2016-imi ajugaasup nassiussimasaa immikkuullarissumik akoqartoq aatsitassannut Naalakkersuisup ullumi saqqummiuppaa. Ajugaasimaninnik pilluarujussuarit. Qujanarsuaq. Ajugaasoq Ben Josefsen Kapisilinniittoq akileraarutitaqanngitsumik 55.000 koruuninnattoq attavigineqarpoq. Ujarassiurit ukiut 28-issaat unammisitsivoq. Nunatsinnilu ujaqqat aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmut nassiunneqarsimasut katillugit 857-iusut unamminermi peqataatinneqarput. Naalakkersuisumit maluginiarneqarpoq nunatsinni ujarassiurimut peqataasartut ujaqqanik assigiinngitsunik ilisimasaqarnerulersimasut. Ajugaasumit ujarannattarineqartoq nunatsinni takornartaavoq. Ujarak Nuup eqqaani Kapisillit Kujataani nassaarineqarsimasoq ataatsimut kanngussassamik sølvimik koboltimillu akoqarpoq. Allaaqutigaalu taassuma ujaqqami kanngussaasumi koboltillu saniatigut aatsaat sølvitamimik nunatsinni nassaartoqarmat. Soqutiginarpoq aamma ujarassiorumut nunatsinni unammisitsisarnermi piffinni aalajangersimasuni nunatsinni aatsitassat sumiinnerinik ilisimasanik nutaanik peqalerfiusarmat taanna nunatsinni aamma siunissami iluaqutaasarsinnaavoq. Ujarassiurimmi peqataasut ujaqqat nassiussaasut inissinnut qanoq atorsinnaavisi? Tassa ilisimasanik nutaanik, ilisimasanillu aamma annertunerusumik pilersitsiviusinnaavoq. Aammalu ilisimasat taakkua atorlugit siunissami immaqa aatsitassarsiorfiusinnaasunik misissuinerit soqutiginaatillit misissorneqartarsinnaallutik. Taava aatsitassarsiornermiinnassaagut. Naak aatsitassarsioqatigiiffik Aaron Bach Tunup avannaarsuani zinkimik aqerlumillu piiaanissamut Naalakkersuisunit akuersissummik pereeraluartoq piiaanissap aningaasalersorneqarnissaa suli inissivinneqanngilaq. Aatsitassarsiorfillu ukioq nutaamiit ulapputissaqangaatsiarpoq. Atsioqatigiiginnaqaat. Tassa soorunami una akuersissumik tunniussineq tassaavoq pingaarnerpaaq uuma aatsitassarsiorfiup aallartissinnaaneranut, including zinc. Nunatsinnullu tamanna iluaqutaangaatsiassaaq. Ineriartornermut annertuumik iluaqutaasussaavoq. Annertuumik suliffinnik pilersitsiviusussaavoq. Taamaalilluni aamma aningaasarsiornermi nunatsinni imminnut napatinnitta annertuumik ikorfartortussaavaat. Iron Bark Citronfjordimi 2018-imi piiaalluni aallartippat sivikinnerpaamik ukiuni 30-ni aatsitassanik piiaaffiunissaa akuersissutigineqarpoq. Ukiunili 50-ini piiaaffiusussatut sivitsorneqarsinnaassalluni. Akuersissummilli tunineqartut aningaasanik suli amigaateqarput. Aatsitassarsiorfissammi sanaartorneqarnissaa 2,7 milliardit koruuninik akeqassaaq. We have some solid pathways. Pilersaarutitta aningaasalersornissaanut attaveqarluarpugut. Aningaaseriviit assigiinngitsut attavigissavagut suliap aningaasalersornissaanut taperserneqarumalluta. Project financing. Nunanilli assigiinngitsunik isumaqatigiissuteqareeramik aningaasanik amigartoornissartik ernummatiginngilaat. We do have a memorandum of understanding. Uagut Kinamilu sanaartornermik suliffeqarfissuaq isumaqatigiissuteqareerpugut sulili atsiorata. Taakku nunani assigiinngitsuni aatsitassarsiortuupput aningaasalersorneqarnissamullu tunngatillugu attavigereerpagut soqutiginninneqarpullu. Aningaasalersorneqarnerli inisseriarpat tamanna nunatsinnut suliffissaqartitsingaatsiassasoq aatsitassanut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Sulisut katillugit 450-it sumiiffimmi sulisorineqassapput, taakkulu saniatigut 270-it piffissami aalajangersimasumi suliartortartussatut piareersimasorineqassallutik, katillugit sulisut 720-iussallutik. Sulisut amerlanerpaartaat, tassa 648 kalaaliunissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Ukiut pingasut sooqooqaat ingerlareernerani sulisut affai nunaqavissuunissaat piumasaqaataavoq. Taavalu ukiut arfineq-marluk aatsitassarsiornerup aallarterinerata kingorna 90 procentimut killissimanissaat piumasaqaataallutik. Aallakaatitsipput juullerpaluppallaanngikkaluartoq, qujanartumik juullimut tunngassuteqartunit ilanngutassaqartarpugut, tassa juulli qalliartuaarmat. Juullilernerani amerlanerpaartaani ulapaarfiusarpoq erinarsoqatigiinnut ilaasortaalluni tusarnaartitsinissamut piareersarnartaqaaq. Uagut juullilereertarpugut aggustiminngaanniilli. Tassa sungiusarluta aallartittarpugut aggustip ingerlatilaarneraninngaanniit. Erinarsoqatigiit inuit arlaqanngitsunnguugaluartut tusarnertorujussuusinnaasarput. Ukulu juullimut tusarnaartitsinissamut piffissaq sungiusarnermut atugassartik aasap ingerlanerani inissereersimavaat. Suu, isumaqatigiittarpugut qaqugukku naapissanerluta taavalu sumiiffissarsinissaq. Sapaassuillu nalliuttullu nalingileraangagu ulapaarnerit amerlatsittarput. Piumaffigineqartarpugut ilaatigut nalliuttorsiortoqaraangat, nalliuttunut, immaqaluunniit ullorsiortunut. Taavalu aamma juulleriartornerani, påskeriartornerani, sungiusarnigut ikalisarpagut. Sapaassuimmi nalliuttorsiutiginerini nunaqqatit tamakkerlugit tusarnaartitsiviginissaat kissaatigineqartarpoq. Taamaammallu tusarnaartitsiartortarnerit akulikillisarput. Juullilernerani aamma utoqqaat illuat napparsimavik assigisaallu ornikkajuttarpagut. Nipillu qanoq piginnaaneqartigineri juullimi tussiaqattaarnissat sioqqullugit nunaqqatigiinnut ippassaq tusarnaartitsissutigineqarput. Nunaqqatitsinnut tusarnaarsumik tusartitserusuttarpugut, atorluarlugu nipittaq qanoq piginnaaneqartiginera. Tipaattuttaqaagut. Tusarnissusi. Tamakkuuppullu Qanoruumi ullumikkut takutissinnaasagut, tassuuguli silamut ilimasaarut Olivia Ivimmik saqqummiunneqassaaq, unnussiorluassamaarniarisi torlu.